lai ti kong kha kan cawn lio a si. Tuni tu he van pial ta ka duhmi cu worship camp zong si caah khan kan nau le tampi zong an tan caah khan thangṭhatnak kong zumtu hna nih hin an niam bik an phak lio caan zongah sang bik ah na ruah lio caan zongah hin a zeizong te hi Bawipa program a si ko ti kha an hngalh i zeizong thil vialte hi sunparnak ca a si ko ti kha an fian tikah anmah lungsivangh ruangah Bawipa kaltak loin le cun anmah hlawhtlin ruangah vaa lawmh hlei lem khi si loin ka zeizong te hi Pathian sinah a um ti an hngalhnak in Bawipa sinah thangṭhat nun an neihnak le zeizong te amah sunparnak ca a si ko ti an fiannak kha tuchun ah ka zoh lai kan van zoh hna lai i Bible caang tete in thukpi in hrilhfiah le sermon salem lo in khan Bible caang tete in kan van kal hna lai i zahan kha worship camp ah phung ka chim i zeitindah kan donghter kan ti si ahcun Pathian nih amah rianṭuan dingah a kan kawhmi kan si ti kha biapi in ka van chimmi si. Mah ah khan tuchun ah hin kan zapi te ca van peh ṭhan ka duhmi cu kan nunnak ah hin mit Khrihfa kan nunnak ah hin Pathian khi piang tein kan hmuh lo tikah Pathian hi kan tonmi circumstance kan tonmi thil a cangmi cungin khin kan biak deuh chel, kan kaltak chel, kan lung kan dongh tak chel, kanmah cu kan i thleng lengmang nain amah Pathian cu aa thleng bal lo. Aa thleng bal lo. A tang kan ṭum zongah Pathian ṭhiamṭhiam, a cung kan kai zongah amah ṭhiamṭhiam. Zeizong vialte a kut chungah a um. Mah caah cun Pathian kan biak tikah hin emotional in biak ngah lo. Nangmah kha na hei i lawmh deuh ruangah khan Pathian nih a ka naih deuh rua ti zong kha a ngah hlei lo. Pathian cu aa khat zungzalmi Pathian si. Mah chung tu ah khan hmuh khawh a hau tawnmi cu zeidah si kan ti si ahcun hi tahchunhnak ah example la ko usih law damlonak fakpi kan tuar tikah thla kan cam i kan dam kho ti lo. Mah tikah kapkhat ah ruah sual fawimi cu ziah hawi vial an dam i kei ka dam lo. Cun cheukhat cu ca an thiam thluahmah, siang kan kai ṭimi pawl nan kan lonh thluahmah, a donghnak ah kannih cu catang kan ngei ti lo. Ziah hawi vial catang an ngeih i kei ka ngeih lo tiah midang he tahchun in khan Pathian kha va biak deuh, hlawt deuh ruahnak kha a chuak kho. Tahchunhnak ah US ah kan phan cio, mi tampi cu nan hlawhtling, mi tampi cu nan hlawhtling lo. Cheukhat cun hmaikum nan phak bak ah inn nan i cawk, cheukhat cu kum 15 nan inn nan caw kho lo. Cu tikah caan tampi ah cun mi thluachuah le kanmah thluachuah kha tah in Pathian hi ka cungah hin a hme deuh a ngan deuh sual dara tiah ruah hi a um sual tawn. Sihmanhsehlaw Bible hi kan zoh tikah kanmah nih kan tonmi thil vialte cung khan Pathian kha a hmet deuh a ngan deuh rak si loin kan nun a cangmi thil vialte in khan amah nih sunparnak a hmuh khawh nakhnga ding caah kan nun ah zei thil paoh hi a rak kan tontertu kha rak si tawn. Mah tikah kan hmu kho tawn lo, mah kha kan hmu kho tawn lo. Kanmah khan kanmah nun in khan Bawipa nih sunparnak a co khawh nakhnga ding caah cun a herh si ahcun tang tiah minung nih kan duh lo ngaimi hmun nakin a kan chiah tawn i cun amah sunparnak a co khawh nakhnga ding cun kan i ruah lonak hmunpi hna khan cungsang ah kan cawi tawn i a kan cawi le a kan ṭhumh kha kanmah ca rak si loin amah nih sunparnak a co khawh nakhnga ding ca tu a rak si. Cucaah cun cucu kan nunnak ah hin kan thangṭhat nun zongah hin kan duh a tlin ruangah thangṭhat deuh, tlin lo caan i thangṭhat lo deuh ding khi rak si loin kan tlin lo caan zong Bawipa nih hi tlin lonak a ka pek hi zei zawn ah dah sunparnak co a duh hnga tiah kan duh lomi thil kan nun a tlin zongah Bawipa thangṭhat ṭhiamṭhiam ding tu kan rak si. A ruang cu a chia he a ṭha he lawmhnak he ngaihchiatnak he thluachuah he vanchiatnak kan ruahmi vialte he zeizong te hi Bawipa kut chungah ummi lawng te a si. Cu mino caan ka chim si ahcun praise and worship kan sakmi zong hi thil vialte kha thil vialte cungah khan kannih zong kha kan kaiter vemi kan si caah hawi bantuk kan aw ṭhat lo zongah hawi bantuk a music kan thiam lo zongah Hawi bantukin Emily bantukin Bawipa nih vawleicung pumpuluk ah hlasak in a kan hman lo zongah ziah Emily bantuk ka si ve hnga lo tiah thachiat si loin Emily hi Bawipa sunparnak ca Bawipa nih a cawi kei he pulpit a zumh tlak tin a ka hman ve hi zan zong kan chim kha PowerPoint kan tlaihmi te hna hnulei seh tlaimi um hna hlah selaw khan pulpit in ahohmanh kan lor kho lo cu hnulei seh tlai pawl an tha therh lengmang tein an rak ṭan tuk nak ruang khin bia kan chim kho cu. Cucaah a kan chiahnak hmun paohpaoh hi Bawipa sunparnak ca si ti hi hmuh khawh biapi tuk. Cu a kan chiahnak hmun ahcun saltan te hna zong aa tel, thongtlak te hna zong aa tel, Zawt te hna zong aa tel. Lamkam i ei awk ngei lo vah te hna zong khi aa tel cu. Aa tel. Paul cu thong thonginn chung a um lio caan ah khan a fian bakmi cu hi thong ka tlak hi Bawipa sunparnak ca si ti a fian. A fian tuk. Abraham zong a inn a khua a chuahtak tikah khoika ka kal lai ti hngal lo nain Bawipa nih ka hngalh lo bal lo mipi khua a ka kalter he amah tinhmi a ngeih caah a si tiah aa thawh. Fapa pakhat kan pek lai tiah ti an lungdongh cikcek hnuah na fapa ka pe tiah Pathian nih a ti ṭhan zongah zeiti hi fapa a ka hal ṭhanmi hi keimah ta si lo caah amah nih a ka ngaihtermi si. Ya na ka pek na ka pek i Bawipa na ka hal ṭhan tiah complain a kai lo. Bawipa nih a ka pek. Atu a ka hal ṭhan tikah hin zeidik tuah a duh ko lai ti kha Bawipa ah za ah za a chia he a ṭha he Bawipa kut a ap tikah khan a fapa kha lunglawm tein a pek khawh tikah a fapa nunnak lila kha Bawipa nih a chanhchuah ṭhan tikah kha fapa pek siannak zeizong vialte Bawipa kut chungah um ko ti a hngalhnak kha Pathian sunparnak caah a cang ṭhan. Cucaah cun kan nunnak hi kanmah tahnak mit in zoh loin Bawipa kut chungah dawkaw a um ti kan kan zumh khawh kan hngalh khawhnak hi thangṭhat khawhnak hrampi rak si. Mi tampi cu kha kan nun kha Pathian kut chungah um ti kha za ah za kan zumh khawh lo caah hin kan nun ah hin nun sifang kan um tawn. Hawi nih kut an thlir mitthli he Bawipa tiah lunglawmhnak bia an chim tikah kannih cu chim kho lo pi in ngong nawn pin kan rak dir tawn. Hmai i kut thlirmi hna khi nangmah nakin an hlawhtlin deuh ruang a rak si lo. Mi vialte hi kan retheihnak aa khat dih ko. Zeitindah kan cohlan timi tu kha kan rak i dannak si. Zultu hna nih cun an nun a cangmi thil ruangin khan an emotion ningin Pathian an bia lo i biak awk tlak Pathian a si ruang tu ah khan Pathian rak ṭhat thangṭhat lengmang mi si. E zan zong kan chimmi cu Pathian nih a mi hna hi amah sunparnak caah a ser hna. Efesa pakhat zoh law Efesa pakhat pali paruk ah vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang ti. Cucaah hmai ah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. Pathian nih cun kannih cu Jesuh Khrih thawngin a fa i cohlan awk kha a rak timh cangmi le a duhmi a si. Pathian cu a sunglawimi a laksawng ruangah hin thangṭhat ko u sih. A dawtmi a fapa in a kan pekmi a laksawng caah hin thangṭhat ko u sih. Paul nih a pemh tukmi cu kannih cu vawlei ser a si hlan hrimhrim khin Bawipa plan chungah kan rak um cia cang i cu zong cu amah sinah um te ṭhan dingin a kan thim cia bakmi kha kan si. Cu fapa thawng in pek kan simi laksawng ruangah hin vawlei ah hin kan chiat ah kan ṭhat ah complain ding um lo. A kan khan piakmi plan pi cung tu ah hin tin i lawm u amah hi thangṭhat zungzal ko sih ti. Thong kan tlak ruangah Pathian zamtak hau lo. Zei ruangah kan nih kan donghnak cu amah sin a si caah kan thoknak zong amah sin a si caah khan hi thoknak le donghnak lamthluan ah kan tonmi thil nih amah he kan ṭhen hlah seh. Hi caah amah ta kan si. Amah ta kan si ruang tu ah hin thangṭhat ko si. Thangṭhat ko si. Thluachuah kan hmuh ruangah thangṭhat si ti lo. Amah ta kan si ruang tu ah a kan khamh ruang tu ah hin Bawipa hi thangṭhat ko si law. A kan ser rak kan thim cang ca tu in thangṭhat ko si. Nihin ah na tonmi ruangah khan si loin amah kut chungah hodah na si ruang tu ah khan na identity ruangah khan Sailo nih identity lai hon zei ha kan ti lai a kan ti kan thei cio lo. ID khin i hmah thah ko nan ID nan ken cu mi ta si lo nangmah ta bak si. Khrih chungah hodah kan si? Khrih chungah mi zeidah kan si tinak ruang tu khan Pathian nih thangṭhat ring rak si. A kan pekmi thluachuah base in rak si lo. A kan pekmi thluachuah cungah i hngat in Pathian thangṭhatnak hi a hmaan lomi thangṭhatnak rak si. Efesa pakhat 12 24 ah 14 ah hmuhmi cu cucaah Khrih chung i ruahchannak a bunh a bunh hmasa bik Paul kannih nih hin Pathian sunparnak cu thangṭhat ko u sih. Cacun zumtu hna i kan i ruahchannak cu Khrih cungah hram aa bunhmi a si caah kannih nih cun Khrih hram chungah nun a bunhmi kan si caah hin kan chiat ah kan ṭhat ah zeizong thil kong ah Bawipa tu hi thangṭhat ko usih law kan hram cu Khrih si caah hin phunzai awk pakhat hmanh um lo ee. Motor na ngaih khawh zongah ngaih khawh lo zongah motor accident na ton zongah ton lo zongah kha thil pawl kha Pathian he Pathian kan zumhnak pahmanh a kan dawntu si lo ding kha. Zeicah? Motor accident na ton zong kha Khrih chungah hrambunhmi na si caah Bawipa nih sunparnak co khawh nak hnga ding caah cun motor accident zong na tong kho men ko. Inn ka cawk lai na ti lio ah leiba ṭhalopi zong na cung a tlung kho ko. Na credit hna chia ka tur kho ko. Sihmanhsehlaw ka credit chiat ruangah inn ka caw kho ti lo i phunzai kha rak si loin nang cu Khrih chungah ummi na si caah na nunnak ah inn le lo kha a biapit bik lo kha na hngalh tikah cun inn ngeih lo ruang na phunzai kho lo cu. Ah, ya credit hi ka ser ve ko nan rawh lengmang. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zeidah hi ka tonmi thil hin sunparnak zeitin dah hmuh a duh ti tu kha zoh kha zumtu pawl nun a rak si tawn. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak aan phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia aan kamhmi hna thlarau aan pek hna hi a si. Pathian nih a mi hna bia a kamhmi kha kan hmuh hrimhrim lai tinak ah mah khan cu thlarau hi a si. Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhtertu zong a si. A sunparnak cu thangṭhat ko u sih law. Luatnak tling a kan pek lainak hmelchunhnak cu Bawipa nih a thlarau a kan pek hi a si. Cu ruang tu ah cun Pathian hi thangṭhat ko u sih law. Vawlei ah kan comi laksawng ruangah si loin a ta kan sinak hmelchunhnak thlarau ruang tu ah hin thangṭhat ko u sih. Cucaah cun Pathian nih hin amah sunparnak ca kan ser kan ti lengmang nak kha a si. Kan rel ṭheumi cu Isaiah 43 le a hme paruk pasarih ah Israel miphun ko kha Bawipa nih a thim hna nak kong kan hmuh i chaklei ram cu thlah hna u ka ti hna lai i thlanglei ram cu tlai hna hlah u ka ti hna lai. Ram hla pipi in ka mi cu kir hna seh law vawlei cung khuazakip in kir hna seh. Zeicahtiah annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka ser hna. Israel cu Bawipa nih thimmi an si tikah a lung an ton lo tik paoh ah sunparnak an pek lo tik paoh ah khan sunparnak pe ding in sermi miphun an si caah sunparnak pe lo pi an um tik khan hell ah thla colh hna lo. Sunparnak pek nun an ngeih khawh nakhnga ding caah sal te hna tu a kuat hna. Khuaruahhar in Jerusalem hna ah ral kut in an fapa tlangval ṭhaṭha tampi lam chung an thah hna. Thisen tampi a luang. Bawipa nih a kan pekmi Zion tlang an timi vialte kha Muslim nih na lak huar ko. Cu tikah thil a cangmi cungin Pathian zummi phun khi si hna sehlaw cu khi caan ah khin Bawipa kaltak khi a fawi te hnga. Sihmanhsehlaw Bawipa bakam a fek tein an dir i Bawipa nih a kamhmi hna cu hi cu keimah ca keimah sunparnak ca ka thimmi an si caah hin khuazei hmun kip hmanh ah i ṭhek hna sehlaw chaklei rammi kha thlah hna u ka ti hna lai i thlang ram hlat pipi in khan tlunter cang hna u ka ti hna lai i sunparnak caah khan an ram an phan ṭhan lai i Bible khuaruahhar a simi cu hi tluk i kum za tam kum thong in sal ah tangmi Israel miphun hi kanmah chanpi bak ah Pathian nih an ram ah a kirter ko. Atu an kir thluahmah naite thla tiang kha USA Judah miphun pawl zong an ram an kir cang. Pathian program hi pulpit cungah kan chim sun tuanbia lo nain vawlei sining kan zoh si a hmaanmi te rak si. Kan nong ka khuaruahhar tuk. Israel ram hoi hna cu nan theih bang Muslim nih an rak lak cang tikah Israel mi kan kir ṭhan lai an ti lio ram an nei lo cu. An tlung huar i dakaw cu tluk i Muslim ralkap a ṭhawngmi cu vawlei cungah minthang bik raldohnak cu Six Days timi niruk chungah Israel ram cu an lak dih ko cu khual nih cun. Foi te lo, foi te lo. Sihmanhsehlaw Bawipa plan cu ISIS ral zong nih a kham kho hna lo, Muslim ral zong nih a kham kho hna lo. Mah tik cu Israel ram cu aa derh ṭhan ko. Aa derh ṭhan i tu hihi Isaiah ka relmi kha atu Israel ram caah a tling ko. Cucaah Israel miphun cu ruah an ruah phak ngam leng tiang an sal a tang hmanh hna sehlaw Bawipa plan si kha a fiang i nihin ah cu saltannak chung cun Israel kut a phan cangmi an ram kha a pek ṭhannak nak cu Isaiah 43 paruk pasarih tlinnak si. Cucaah ka thimmi miphun, ka sunparnak ca ka sermi miphun an si caah khan chaklei ram si zongah lamhlat khoika an umnak hmun paoh kha thlah cang hna u ka ti lai i an ram an phan ṭhan ko lai ee. Israel pawl an ram an phan ṭhan taktak. Cucaah cun Israel tuanbia zoh usih an saltannak zong Bawipa sunparnak ca, an ram an phak ṭhan zong Bawipa sunparnak ca si ko. Saltannak ah khan chungkhar tampi cu an thi men ko lai. Sihmanhsehlaw kha innchungkhar khar thih lo kha Bawipa nih a tinhpiakmi hna caah Sunparnak caah sernak hna ah khan lamkaltu lawng te an rak si ko. Minung mit in cun ya Israel ram ah hnangam tein kan um ve ko lo ee. Mi sal tan hi zeidah a herh? Ziah Bawipa, kan kamhmi hna Zion na timi tlang ah hin hnangam tein na kan umter ko lo tiah phunzai ding khi si nain khakha Bawipa program cu kha tlang i dai te um peng kha rak si lem lo. Salvatan hna zong kha a sunparnak ca rak si ko. Cucaah cun Khrih a hram a butmi nang le kei hi a zungzal tein Khrih thluachuah kan hmu lai i hawinak kan aw ṭha lai i hawinak kan hlawhtling lai ti rak i ruahchan peng hi a hmaan lomi rak si. A hmaan taktakmi tu cu kei hi sunparnak ca ser ka si caah thonginn ka um caan zong han Bawipa nih sunparnak co a duh caah ka chiahmi ka si. Ka dam lo caan zong han Bawipa nih sunparnak co a duh caah hi a dam lonak a ka pekmi si. Phunzai ding pakhat hmanh ka nei lo. Dam tein ka um zongah accident luklang ka thi te ko lai ti kha an theih i an zungzal nih ruahchanmi van ruang tu ah khan Bawipa an lawmh peng cu. An zawt ruang i phunzai kha si lo. Cucu sunparnak a pemi nun cu rak si. Isaiah 49 a hme pathum ah kan hmuhmi zong Pathian nih Israel cu amah sunparnak ca hrimhrim ah hawi hlei tein thim hna nak kha kan hmuh. A ka thawh i Israel nangmah cu ka sal na si, nangmah ruangah mi nih an ka thangṭhat lai ee. Bawipa nih a rak kan tlanh tu hi zeidah rak si kan ti si ahcun kanmah ruang tu ah mi nih aw tiah Bawipa kha an rak thangṭhat khawhnak hnga ding cu cu ah hin thim kan rak si rak si. Cucaah cun kan nunnak vialte a hram in a dongh tiang kan tuak si ahcun Bawipa thangṭhat ding le sunparnak petu ding menmen zei bantuk kan va ton zongah Bawipa sunparnak ca pei kei cu thim ka si cu ti hngalh in nun kha zultu pawl nih an pekmi biathup cu rak si. Biathup cu rak si. Jeremiah 33 11 ah kan hmuh rihmi cu ka caah min ṭhatnak le sunparnak an chuahpi nakhnga ti caah a si. Sihmanhsehlaw ka bia cu an ngai duh lo ti Israel pawl kha maw. A cung in kan, kan rel si ahcun kan biar hi ti kan tai ah hrenh chih a si bantukin Israel mi vialte hna le Judah mi vialte hna cu an ningpi in keimah ah kaa hrenh chih hna ti. Zeicahtiah cuti ka hrenh hna kan ti si ahcun mah ti ka tuahnak thawngin cun annih kha ka mi an si i ka caah min ṭhatnak le sunparnak an chuahpi nakhnga ti caah a si. Sihmanhsehlaw ka bia hi an ngai lo ee. Bawipa nih hin Israel miphun hi a tai bak ah hin bawngbi kan i kan i hrolh le kan hrenh bantuk ha hrenh hna nak kha chim. Hiti ka hrenh hna zong cu an Pathian hi keimah ka si kha an hngalh i hi ka hrenh hna ka thim hna nak ruangin hin vawlei mi vialte nih sunparnak an ka pek khawh nak hnga ding caah a si nain ti hi ka hrenhmi hna an si an hngal tawn lo i anmah duh ning tu in khua an sa tawn e. Zumtu pawl kan nunnak zong um ṭheumi cu sunparnak caah ser kan sinak kha kan i philh riangmang tawn i kan tonmi thil ruang tu ah khan Bawipa kha kan ralchanh caan a um tawn. Bawipa bia ngai ngaih kan duh tawn lo. Bawipa nih i lawm muah kan ti kan i lawm duh tawn lo. Zeitin kaa lawmh khawh lai? Ka tonmi vialte tong cio hna hohmanh nih nuam bal lai lo kan ti cu. Kan tonmi ruangah Bawipa lawmh ding si lo. Bawipa si ruang le amah mi kan si ruang tu ah khan Bawipa hi lawmh ding rak si. Pathian nih Israel cu saltannak chung cu a chuah ṭhan hna. Egypt ram ah an um tikah khan an celh ti lo i nan theih ko kha an tingtang hmanh kha thangṭhatnak hlasaknak an hmang kho ti lo i an tingtang kha i hliam kung cungah khan bet. Mah tikah cun nan thangṭhatnak lai kan sakpiak tuah u tiah an ti hna i zeitin he hi saltannak hmun ah hin Bawipa thangṭhatnak hla cu kan sak khawh hnga. An minung sinak ah cun an mawh lo. Mah ca cun praise and worship zong hi harnak ton lio te hna ahcun sak a har ngai lai. Sihmanhsehlaw harnak na ton ruang na lung ah naa lawmh lo ruangah Pathian thangṭhat ding rak si loin Pathian nih kha plan harnak chung zong kha aan hruaitu kha Pathian a si na hngalh ruang tu ah khan thangṭhat chinchin ding rak si. Cu tikah cun Cuti lungdong cikcek tein Egypt sal ah an um lio ah cun Pathian nih cun hi Egypt sal an tannak hin hin ka luatter cang hna lai a ti. Salm 106 7 le 8 ah Egypt ram i a rak ummi kan pupa hna nih khan Pathian tuahmi thil khuaruahhar kha an hngalthiam lo. An cungah a dawtnak voi tampi a langhter kha an philh i Lianngan Bik cu rili sen ah khan an doh. Sihmanhsehlaw bia a kamh hna bang khan a khamh hna. Cu a khamh hna cu a liannganmi a ṭhawnnak langhternak ca a si. Hei tuah ko Egypt sal le kan chuak kho ti lai lo ti an ruahnak khan Bawipa nih cu a chanchuah hna an i lawm mi minung ṭheo kan ti cu Kanaan ram ah ol tadok in kan phan rua lai ti an ruah tikah Rili Sen an phan ai. Rili Sen an phak tikah cun an ruah ning he aa tlak ti lo. Aa tlak ti lo ahcun ka zawn ah Sam na timi cu Egypt ram meh rak ummi kan pupa nih nih khan Pathian tuahmi thil khuaruahhar kha an hngal kho lo ee. Saltannak khan a chanhchuah ko hna nain Rili Sen an tan tikah cun Pathian kha an doh ṭhan ee. Minung zong hi harnak kan tonnak chungin Bawipa nih a kan chuah tikah khin kan i lawm tuk i a tong ti lai lo ding kan lo tawn. Kan von ton ṭhan tikah cun harnak in a rak kan chuahtu Pathian kha kan philh i harnak kan ton ṭhan ni Pathian ralchanh kan timh ni a si ṭheo. Mah tikah religion ah khan Pathian cu an do. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun kha religion zong kha a kamh hna ning tein khamhnak ding ca a kamh hna bantuk tein religion zong ah khan a khamh ṭhan ṭhiamṭhiam hna i kha religion kha Moses ṭiangṭhut in an tan tikah lamro cungah an kal tikah minung caah pah ngam a ti lomi religion kha Bawipa nih an hmai ah khaan piakmi hna thil ṭihnung kha an nun in Bawipa nih sunparnak co ṭhan khawhnak hnga ding caah cang ṭhan ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Egypt sal in Bawipa nih a luatter hna zong hi amah sunparnak caah a si ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Rom pakua hlei sarih ah kan hmuhmi cu Egypt siangpahrang Pharaoh hi kan huat ngaingai. E, kei hna nih hin tuchan ahcun um seh cu BBC nih tlang rian ṭuan phun in Pharaoh hi chai in chai tuah usih ti kan ti hna hnga ka ti. Ka uar lo ngai. Ami tuah to dan, a um tu dan mu. Jesuh zei rel lo ning. Sihmanhsehlaw Pharaoh ralkap hna kha Israel pawl rili sen nih a dawitu kha Rom pakua hlei sarih nih timi cu Cathiang nih Pharaoh kong ah hin a thawh i ti. Ka ṭhawnnak langhnak caah le ka min cu vawleicung dihlak i thanternak caah hi ca hrimhrim ah hin nangmah Pharaoh cu siangpahrang ah kan ser tiah Pathian nih a ti. Khatluk i a puarhrangmi Israel miphun thah a hrem i thah ding ah zumtu mit ah cun huat tlai ngaimi siangpahrang dirhmun ah chiatu hrimhrim kha ho si Pathian a rak si. Hi Pharaoh ṭhawnnak vawlei siangpahrang ṭhawnnak vialte pin lei ah keimah ṭhawnnak hi dawkaw a um ti langhter duh ah Pharaoh zong hi puarhrang ngai in vawleicung ram vialte uk ding ah ṭhawnnak a petu pa zong hi keimah ka si he. Phundang kan chim si ahcun Pharaoh lungkhawn le Pharaoh ṭhawnnak hmanh hi Bawipa nih sunparnak hmuh duh ah a rak ṭhawntermi a si ti kha a fiang. Exodus 14 pali 18 kan rel tikah zeidah kan hmuh ṭhan ti ahcun Pathian nih amah sunparnak caah Pharaoh cu rili sen ah a tei ṭhannak kha kan hmuh. Pharaoh cu a lung ka ṭhawnter lai i a dawi hna lai i Pharaoh le a ralkapbu cu ka tei hna lai. Cu ka tei hnanak nih khan upatnak a ka hmuhter lai. Izipt mi nih keimah cu Bawipa ka si kha an hngalh lai, a ti. Israel mi nih cun a chimh hna bang khan an tuah. Annih cu ka tei hna tikah Izipt mi nih khan Bawipa ka si cu an hngalh lai ee. Hei tuak law Pharaoh a lungkhon ning cu Egypt pawl nih Israel miphun nih rili sen an hei tan cuahmah lio ah khan ah hi rili sen hi tan lo ding si ka duah le i khar sual sual kan lo lai tiah zong lungfim pah cun kir ding khi si cu an kir lo an dawi chih hna hi hna pawl hi huai dih hna usih lo cikcek hna seh tiah an nih ruahnak ah cun rili chung hmanh ah a fawi deuh lai kan thah dih hna lai tiah an ruah nain Bawipa palen a rak si kha an hngal lo. Cu tikah Pathian nih kha tluk a ṭhawngmi hriamnam a ngei lomi Israel sinin teinak Israel mi kha pek a duh hna tikah lungkhawnnak Faro kha a pek i rili sen cu dawi cuahmah ve hna i a donghnak ah cun anmah tu kha an thi dih. Faro lungkhawn zong hi Baibal nih cun Bawipa nih sunparnak a co khawhnak hnga ding caah a si ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Ezekiel pakul 14 kan hmuh rihmi cu Pathian nih amah sunparnak caah Israel miphun thetse nelrawn a hruai hna nak kha kan hmuh. Asinain ka chuahpi hna a hmumi miphun hna hmai ah khan ka min cu thurhhnawmh a si nak hnga lo ka min hmaizah in ka ṭuan ṭhan mi si. Israel miphun thimmi kha mi kut tangah Pathian ṭhawnnak nih umpimi hna tiah an thih i ka min kha chiatserh mi nih nehsawhmi si sual nak hnga lo hi hmun hin ka chuah ṭhan hna nak hi si. Cun Samuel cauk pahnih 7:23 ah Pathian nih amah sunparnak caah Israel miphun kha Kanaan ram teinak a pek hnanak kha kan hmuh. Samuel pakhat 12 pakul ah 22 ah Israel miphun cu an sual tuk ko bu ah amah sunparnak ca Bawipa nih a hlawt hna lonak kha kan hmuh. Cun Samuel Samuel nih mi sinah cun ṭih hlah u. Hi thil ṭhalo vialte hi nan tuah cang. Asinain Bawipa nan zulhnak khan pial loin nan lungthin dihlak in Bawipa rian kha ṭuan tuah u. Cun pakpalawng thil ṭhathnem zong aan ṭhathnem kho hna lo i a khamh zong aan khamh kho hna lomi thil hna kha pial hnawh hna hlah u. Zeitintiah pakpalawng an si. Nannih cu amah ca miphun i ser kha Bawipa lawmhmi a si caah a min ngan ruangah hin Bawipa nih a mi cu aan hlonh hna lai lo. An sualnak kha tam tuk Pathian an ralchanh ko nain khan hika Samuel ah timi cu ṭih hlah u. Bawipa nan hlawt peng nan sual peng ko na nahin nannih cu a mi si dingah aan thim hna caah khan nannih cu amah ca miphun ser kha Bawipa aa lawmhmi a si caah hi a min ngan ruangah hin Bawipa nih a mi cu aan hlonh hna lai lo. Ngaingai ahcun kanmah zong kan sual bu ah Pathian nih a kan khamh i hell ah kan tlakter lo hi kan phut ruangah si lo cu amah nih sunparnak co a duh ca ruang tu a si. Sunparnak co a duh ca a si. Cucaah cun kan nun hin Bawipa sunparnak a co ding hi Bawipa i eternal plan bak si. Zungzal a rak timh ciami a si. Cucaah cun siangpahrang pahnih 19 thum li ah Pathian nih amah sunparnak caah Jerusalem kha ral kut in a chanhchuahnak kha kan hmuh. Zeitintiah hi khua cu keimah ruang le ka sal David ruangah khamh awkah ka humhak lai tiah Bawipa nih a ti. Atu USA nih hin Israel ram he an dirkamh bak. An zumhmi cu hi ka ram a dirkamhmi paoh cu mi thluachuak an si lai timi kha an i tlaih i anmah zeihmanh an i sai lo nain tu tiang te an dirkamh ko. Vawlei tampi nih an timi cu Israel hi US nih Israel hi a dirpi ruangah US hi tluk ram ṭha Bawipa nih a sernak hi si ko lai tiah tiang an ruah phah. Sihmanhsehlaw Bawipa bia kan hmuhmi cu Israel him tein a chiah zong hi amah sunparnak ca si kha kan fiang. Cun Ezekiel 36 22 23 kan hmuhmi cu Israel ram kha Bawipa nih rawk cang nain a sersiamnak ṭhannak kha kan hmuh i cu a sersiam ṭhan zong cu amah sunparnak ca a si ti. Johan 7:18 ah Jesuh nih Pathian sunparnak kha a tuahmi vialte a biapi bik ah a chiahnak kong kha kan hmuh. Bia ka donghter si ahcun Jesuh Khrih nih hin Pathian sinak kha za ah za a ngeih ko nain van in aa thawhnak hrimhrim in khan Bawipa nih sunparnak co khawhnak hnga ding caah aa thawh i vawlei a rat tik zongah kum 30 le kum thum chung a nunnak zei zei bantuk tukforhnak chung a tluk lio zongah vailam cung an thlai lio zongah mipi hmai i phungchim zongah mi thong nga rawl dangh hna zongah mizaw damter hna zongah a tuahmi vialte hi Bawipa sunparnak ca si kha fiang tein a hngalh i a langhter. Cucaah cun tuchun ah sau nawn tein van thar chuah ka duhmi cu Pathian hi thangṭhat awk tlak taktak Pathian a si. Kannih a kan tlanh cu amah sunparnak ca a si. Kan sual ko bu na kan ngaihthiam peng maw amah sunparnak ca a si. Cucaah cun kan nunnak thluachuah kan hmuhmi base in si loin hodah a kut chung amah kut chungah ahodah kan si timi Khrih ta kan si ruang tu ah hin thangṭhat awk a rak si. Cucu kan thangṭhatnak a hramthok hi a sinak ding a si. Caan tampi ahcun thawngṭha thei lo bakin motor accident kan luat ruang hna kan piangthar tawn. A ṭha ngai ko na hmaan tuk lo. Pathian nih hodah si ruang tu an thangṭhat ding a rak si. Cucaah cun worship le van pial ta ning law kan khemh donghnak si caah nau le hna pulpit cung in hla nan kan hruai hi nan aw ṭhat ruang a si hrimhrim lo, music tum nan thiam ruang a si lo, thangṭhat awk tlak Pathian nih amah thangṭhat ding ah an thim hna caah a si. Cucaah cun zumh awk tlak tein Bawipa thangṭhat zungzal ko ti kha sawm kan duh hna. Bawipa nih a ṭha bik in thlua kan chuah piak ko seh. Ka lawm.